punk. C'est la saga. C'est la saga. À 17 ans, je me suis fait une raison. J'étais un petit con, un air de space, mon vie de garçon. Et j'ai frappé un coup de pied dans la table pour voler. Envenimé par la négativité, tant d'échecs, tant de défaites. On forgeait le mordant, faut encaisser les coups de ma mentalité. Fauché sans occupation, il n'y a pas pire. Je ne possédais rien, je voulais fonder un empire. J'ai persisté, l'idée du vrai était épicée. J'ai insisté, pour de manger, j'étais sincère. J'ai pris les verres pour mes pères. Il n'y a que qui flippe derrière. De l'attention, se quitter. Donc j'ai roulé pour ma gloire comme le gaz. Les intouchables vases de mes phrases. J'ai même changé la vie pour la saga. C'est plus juste revenir quand j'y allais. J'y retournais. Non, c'est quoi. C'est la saga. C'est quoi. C'est la saga. J'entends rien. La route vers le but fut longue et périlleuse, souvent bordée de tavernes aux enseignes lumineuses. Et c'est dur de résister à l'invitation, de rester posé sur le rail comme un wagon. Telle une flèche filée, droit sur la cible d'Igno. Et les ragots est la seule solution possible. Le temps passe trop vite pour que je prenne une attention quelconque. Je sais qu'en fait tout le monde veut la même chose, mais personne ne veut que tu l'obtiennes avant les autres. Partant, je roule pour moi, fils, tant pis pour les autres. La médisance est leur hobby favori. Je suis sorti de cette période néfaste, tout de suite préalable, en attendant que tout se fasse. J'avance fort de mes expériences passées, je souris en voyant ceux qui s'empressent d'y aller.